Asé beci boro dinor bútore, bosóror bútore endilla boro din ar nái. Allah tabaraka wa taala Kuran mazé hoór, "والفجر وليال." چھوڑ دیا سنت سے بھی رشتہ۔ الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، mor dustó ahbab, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E 10 din iín de asé beci boro dinor bútore, bosóror bútore endilla boro din ar nái. Allah tabaraka wa taala Kuran mazé hoór, "والفجر وليال عشر." E 10 din iínor babote Allah subhanahu wa taala kosom hár. Aró Allah tabaraka wa taala hoódde ki, "واذكروا الله في أيام معدودات." Hokkán din iínor mazé asé beca beci zikir goró. Ar Allah subhanahu wa taala hoódde ki, "واذكروا اسم الله في أيام معلومات." 10 din iínor mazé aró ayyamut tashriq mazé asé beca beci zikir goró. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, "ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر." Allah tabaraka wa taala re de asé beca beci fosón din iínor mazé amol gorón. "ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله؟" Sahaba keram ókkole hoódde ki, "ولا الجهاد في سبيل، hatta jihad ottu aró boro de?" Naam, jihad ottu aró boro. Idan ya ikhwani, din iínor mazé de asé zikir gorón, "الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله." Din iínor mazé de asé beci gorí nuwas foron. Endilla de asé forozi nuwas asé, nofoli nuwas asé, salatul duha, salatul witir. Endilla de asé raitor nuwas, beca beci nuwas ókkol asé, iín de asé beci gorí nuwas foron. Din iínor mazé de asé roza rakón, beci gorí roza rakón. Ar de asé sodka gorón, ar de asé qiraatul Quran, Quran foron, Quran telawat gorón, Allar mikká dawot don. Aró din iínor mazé boro amolor bútore ya ikhwani, siyam yaumi Arafa. Ze manúiccúaye roza dóri faijje Arafator din, Allah subhanahu wa taala ye 2 bosóror guná maf gorí dibo hoór. Aró de asé boro amalor bútore ekkán sunna muakkadar bútore salatul Eid. Salatul Eid maincé hodún nuwas foitto no saá, ya ikhwani, sunnatun muakkada. Hámaka de asé nuwas foredde héndilla ekkán de asé ahkamor bútore. Aró de asé boro amalor bútore baz ulama ókkole wajib buli hoór, zen tarattu thiañ foicá asé. Ar hodún ulama ókkole hoódde ki sunnatun muakkada, zen tarattu thiañ foicá asé, tara de asé kurbani don, din iínor mazé beca beci suwafor bútore. Etolla buli ya ikhwani, din iínore beca beci istiglal gorón. Ebrot yián no, din foñsé de yián ebrot no, wa innamal ibra, ebrot óiye de, din iínor de asé beca beci istiglal, beca beci de asé cúndor goríyore ebadot goríbolla, zikir goríbolla. Allah tabaraka wa taala ye mumin ókkolore fursa diye de toba goríbolla, fursa diye de ebadot goríbolla, Allar mikká dhaka óibolla. Etolla buli hoódde ki, ya ikhwani, mor dustó ahbab, mor maa boinan, din iínor de asé beca beci cúndor gorí dóri tákon, Allar mikká de asé ebadot gorón, yián de asé beci Allar ere fosón, yián de asé beci fozilot. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ہمارا دیش ارکان دیش تمہارا بھی، No búliyo honodin Arkan arar dec.